Po cóż zmarszczki na niechętnym czole? Po cóż te gniewne i wzgardliwe spojrzenia? Chcesz zranić swego pana? Króla? I władcę? Od złości twarze szczetnieją jak mąki od mrozu. I jak wiatr otrząsa kwiaty, tak dobre imię cierpi z jej powodu. Ani nie jest to słuszne, ani miłe. Kobieta w gniewie to zmącone źródło. Błotniste, mętne i budzące wstręt. Póki jest taki, nikt choćby umierał z pragnienia, nie tknie z niego nawet kropli. Mąż jest twym panem, opiekunem, wodzem, monarchą, życiem, troszczy się o ciebie i twój dobrobyt. Naraża swe ciało na mózgu pracy na lądzie i morzu. W dzień cierpi zimno, w noc burzliwą czuwa, gdy ty śpisz w cieple bezpiecznego domu. I prosi, abyś przyniosła mu w hołdzie tylko swą miłość. Wdzięk. I posłuszeństwo. Mała to spłata tak wielkiego długu. Ile poddany winien swemu władcy, tyle kobieta winna małżonkowi. Lecz gdy jest krnąbrna, zła, kwaśna, kłótliwa i nieposłuszna jego dobrej woli, czymże jest, jeśli nie podłym odstępcą, opornym zdrajcą, niegodnym łask pana? Wstyd, że kobiecie aż tak brak rozumu, że wojnę wszczyna, miast walczyć o pokój lub chce rządzeniem, władzą, dominacją zastąpić miłość, oddanie, posłuch. Niesforne, wątłe, żałosne stworzenie. I ja żywiłam podobne złudzenia, zawziętej dumie, odbierać gotowa grymas grymasem i słowami słowa, iluzją siły nadymać swą pychę. Lecz nasze włócznie to są słonki liche. Widzę dziś słabość naszą w tym, że chcemy być tym najbardziej, czym najmniej możemy. Miłość. Nieupór najpewniej zwycięża. Każdej z nas trzeba uznać władzę męża i jeśli pan mi tego nie wzbroni, pierwsza nachyla się do jego dłoni.
Słyszałem pani, że tak masz na imię. Dobrześ pan słyszał, ale nie do końca. Kto o mnie mówi, zwie mnie Katarzyną. Bujda! Na imię masz zwyczajnie Kasia. Kasia ślicznotka, czasem Kasia jęca. Taka czy siaka Kasia, ale Kasia. Kasia nad Kasię. Kasia w całej krasie. Kasia katachizm. Kasia delikates. Bo widok Kasi kosi z nóg i kusi. Więc słuchaj, Kasiu, moja tu pokuso. Tak się przejąłem, że chcę cię za żonę. Tak się przejąłeś? Zatem się nie przejmiesz, kiedy ja sprawę wezmę w swoje ręce. I zamiast wzruszać, każę ci ruszać precz. Chcesz? Nie ruszać z miejsca niczym będę? Właśnie. Jak stołek. Stołek? To się przy mnie. Tak się podstawiasz jak zupełny osioł. Pochwalałbym, żebyś to ty się położyła. Nie jestem szkapą zdechłą? Lub wielbłądem? Gruchasz jak gołąb, czy brzęczysz jak osa? Pewnie jak osa, bo mam ostre żądło. Sprawdź mnie. Mój język zbada twój, a drugie miejsce sam swym żądłem spenetruje. Możesz mnie przy tym kąsać? Nic nie szkodzi, szlachcic rycersko znosi przeciwieństwa. Najpierw ja sprawdzę, czy jesteś szlachcicem. Jeszcze raz mnie uderzysz, a oddam. Szlachcic nie bije bezbronnej kobiety. No raczej, dosyć już tej kwaśnej linii. Krzywię się, kiedy jabłko nie dojrzałem. Ja? Nie dojrzałem jabłkiem? Chcesz powiedzieć, że twój zalotnik dla ciebie za młody? Nie. Niedojrzały znaczy niepoważny. Pod względem wieku jesteś raczej zwiędły. Przejrzyj się w lustrze zmarszczone jabłuszko. Twarz mi zbrudziły troska i tęsknota. Ja się o ciebie nie troszczę, a tęsknię jedynie do chwil, gdy sobie pójdziesz. Czekaj chwileczkę! Tak mi nie uciekniesz! Albo ucieknę, albo ty cię wściekniesz! A skądże znowu? Wcale się nie wściekam. Przeciwnie, cieszy mnie twoja przystępność. Słyszałem, żeś zła, szorstka, nadęta, a teraz widzę, że mnie oszukano, bo jesteś miła, grzeczna, towarzyska. Dobierasz słów, a każdy jak pierwiosek, świeże i wdzięczne. Nie marszczysz się? Nie grzisz? Wart nie zagryzasz? Nie patrzysz spod lba? Rozmówcy nie chcesz stale się sprzeciwiać, lecz właśnie sprawiasz mu żywą przyjemność. Mową układną, uprzejmą i cichą. I skąd te plotki, że Kasia tuleje? Co za oszczędzy! Już to smukłe dziewczę. Proste i gibkie jak gamoś leszczyny. Zdrowe jak orzech i słodsze niż orzech. Przejdź no się, Kasiu, przecież nie utykasz. Chodźcie, przecież słusznie możesz rozkazywać. Mówmy wreszcie o sprawach istotnych, więc powiem krótko. Twój ojciec obiecał mi cię za żonę i wyznaczył posag. Czy tego chcesz, czy nie, będziesz moją żoną. Jestem stworzony, żeby cię poskromić i z Kasi Żbika zrobić kicie Kasię cichą, posłuszną i oswojoną kotkę. Chcę cię za żonę i będę cię miał! Miał! Jestem stworzony, żeby cię poskromić i z Kasi Żbika zrobić kicie Kasię cichą, posłuszną i oswojoną kotkę. Thank you.
Tak, przecież nie pójdziesz do ślubu. Jest jakiś zamysł w tym szaleńczym stroju? Panowie, panie, dzięki za fatygę. Wiem, spodziewacie się, że będę teraz ucztować z wami i słuchać toastów. Ale sprawy tak się mają, że mi śmieszno. A więc się żegnam. I bawcie się dobrze. Czyż to możliwe, że chcesz teraz jechać? Muszę wyjechać, zanim noc zapadnie. Gdybyś wiedziała, w jakiej sprawie są, bo byś nalegała, żebym ją założyła.
ułatwił. A wam, zacni państwo, dziękuję, żeście obejrzeli. Tak się związałem z tą śliczną, piękną i cnotliwą żoną. Ja muszę już lecieć. Ucztujcie, pijcie moje zdrowie. Do widzenia wszystkim. Zostań! Prosimy! Chodźmy na biesiadę! Nie da się zrobić. Zostań, bardzo proszę! Niewykonalne. Błagam cię! Zostańmy! O! Dobrze, dobrze. Dobrze. Zostaniemy. Nie. Dobrze jest, że umiesz męża błagać, lecz mimo twoich błagań nie zostanę. Jeśli mnie kochasz, zostań! Drumia, koniec! Nie rób, co chcesz! Ja dzisiaj nie pojadę! Jutro też nie! Dopiero kiedy zechcę! Drzwi masz otwarte! Proszę, droga wolna! Skoro ci śpieszno, to pędź i skręć kark! Ja się nie ruszę, aż mi się spodoba! Spokojnie, Kasiu, po co tyle żółci? Cicho bądź! Moja żółć to moja sprawa! Z kobiety widzę łatwo zrobić durnia, jeżeli nie ma w niej ducha oporu! Chcę jedynie władać tym, co mam na własność! Ona jest moją własnością, dobytkiem, polem i sprzętami, domem i stodołą, koniem i wołem i osłem i wszystkim. Stoi tu, proszę. Kto śmie, niech jej dotknie. Z kobiety widzę łatwo zrobić durnia, jeżeli nie ma w niej ducha oporu. Chcę jedynie władać tym, co mam na własność. Ona jest moją własnością, dobytkiem, domem i sprzętami, polem i stodołą, koniem i osłem i wołem i... wszystkim! Proszę, stoi tu! Ktoś mnie niech jej dotknie. Z kobiety widzę łatwo zrobić durnia, jeżeli nie mam w niej ducha oporu. Chcę tylko władać tym, co mam na własność. Ona jest moją własnością, dobytkiem, domem, sprzętami, polem, stodołą, koniem, osłem, wołem, wszystkim. Stoi tu, proszę, ktoś mnie niech jej dotknie. Kobiety widzę łatwo zrobić durnia, jeśli nie ma w niej ducha oporu. Chcę tylko władać tym, co mam na własność. Ona jest moją własnością, dobytkiem, domem i sprzętami, polem i stodołą, koniem, wołem i osłem i wszystkim. I stoi tu, proszę, kto śmie, niech jej dotknie. O! A powiedz, co tam słychać na szerokim świecie? Słychać, jak zimny wiatr hula po nim na całą szerokość.
Mów więc, co nowego. Nowiny są takie, że ci szczęka opadnie. Po pierwsze, mój koń omal nie padł. Po drugie, moi państwo spadli i wpadli. Z czego w co? Siodeł w błoto. Opowiada. Nadstaw ucha. Proszę. Dziękuję. Mocna rzecz ta twoja opowieść. Naprawdę boleśnie ją odczułem. Naprawdę smutna historia, aż łzy stają w oczach. A teraz właściwa opowieść. Otóż zjeżdżamy z tępa, z błotnistego pagórka. Pan na koniu za panią. Boję na jednym koniu? Albo co? Szkoda zwierzęcia. Szkoda to raczej tej opowieści dla ciebie. Gdybyś mi nie przerwał, to byś usłyszał, jak pod panią koń się poślizgnął. Upadł i ją przygniótł. Usłyszałbyś, w jakie błoto wpadła. Jak się upaćkała. Jak pan ją zostawił pod koniem. Jak mnie stłukł za to, że jej koń się poślizgnął. Jak on klął. Jak ona go błagała. Ona, która nigdy nikogo o nic nie prosi. Jak ja wrzeszczałem, jak konie nam się spłoszyły. Jak jej się uzda zerwała. Jak ja zgubiłem bezpowrotnie moje własne podogonie. I wiele innych ciekawych przygód, które można by zapisać. A teraz zatonął w mroku niepamięci.
ty położysz się do grobu w kompletnej nieświadomości. Czyli wychodzi na to, że z naszego pana większy złośnik niż z niej? Że robię to wszystko z twojej troskliwości.
Stoi się na tym, że będzie czuwała całą noc, jeśli zdrzemie się, podniosę krzyk, zacznę smakać, nie dam zmrużyć oka. Oto jak żonę zagłaska się na śmierć i dbając o nią, ukróci piękną pewność. Kto, znacząc złość, zda do ręki ten przypad, temu wieczne będą dzięki! No i gdzieś te bęcwały? Nikogo nie widać. Nikogo przy bramie, żeby przytrzymać strzemię, odprowadzić konia. Gdzie jest Filip, Nataniel i Józef? Tu, panie. Tu. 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 Tu, panie. Tu, panie. Gdzie jest ten dureń, co go wysłał w szadę? Tu, panie! Przedem cię z przodu, jak okazałeś! Ja nie piłem! Kasiu! Wystarczy! Kasiu! Uśmiechnij się! Ściągnąć mi buty! Na długo będę czekał? Iść ty bęcwale, nogę mi wykręcisz. Kasiu? Rozchmurz czółko. Umyj się, Kasiu. Czuj się u siebie. Kasiu. Kasiu. Jak śmiałeś upuścić? Uspokój się, mężu. On nie dał myśli. Brania głowa. Tępe bydle. Kasiu, chodź. Widzę, że jesteś głodna. Zjedz coś. To baranina? Tak? A ktoś miał ją przynieść? Ja? Kasiu. Ja? Ja? No. Spalona. Proszę cię, mężu. To mięso, ono wygląda na całkiem dobre. Najlepiej będzie, bośmy oboje choleryczni. Nie jeść w ogóle tych ciężkich pieczeni. Tylko urządzić sobie mały post.
uwierzyć, jak ona mnie kocha. Najmilsza Kasia! Wisząc mi na szyi, pocałunkami, tak mnie obsypała. I przysięgała tyle mi miłości, że choćbym chciał, nie umiałbym się oprzeć! Och, my naiwni, gdybyście widzieli, jak łatwo nawet tchórzliwy nie dojda. A! Poskoro mi choćby najtrnąbrniejszą wiedźmę! Gdy ich zostawić z sobą i drzwi zamknąć. Daj buzi, Kasiu. Co prosić nigdy nie umiałam, bo zresztą nigdy nie byłam w potrzebie. Zsłaniam się z głodu. Padam z niewyspania. Karmiona wrzaskiem. Udona przekleństwem. A już najbardziej drażni mnie to ciągłe wmawianie mi, że wszystko miłości. Cielęce nóżki w galarecie. Uwielbiam nóżki. Przynieś zaraz. Szkodzi na wątrobę. Zatem
Może flaki z majerankiem? Och, boska potrawa, przynieś pełen talerz. Sam nie wiem. Flaki też mają zły wpływ na żółć. A zrazy w co się musztar dobra. Och, oddam wszystko za to jedno danie. Musztarda jednak trochę za ostra. No to niech będą zrazy bez musztardy. Zrazy bez musztardy to dla mnie herezja. Albo z musztardą, albo nie przyniosę. Dobrze, co zechcesz, jedną albo obie rzeczy. To w takim razie musztardę bez zrazów. Halo? Ole! Za model wziąłeś miskę do golenia? Śmiechu warta, jak samitny spodek. Zabierz to zaraz i zrób jakiś większy! Nie chcę większego, takie są dziś w modzie. Noszą je dane o subtelnym smaku. Tak? Dobrze, gdyby subtelniejesz, kupię ci taki. Nie, pozwól panie, mogę coś powiedzieć? Teraz z emocją. Powiem mi tak! Nie jestem niemowlęciem! Lepsi od ciebie słuchali, co mówię! Jeśli ty nie chcesz, zatkaj sobie uszy! Teraz spokojnie. Język wypowie gniew, co wzbiera w sercu. Gniew ukrywany, serce by rozerwał. Nagłą eksplozją! Eksplozja! Muszę mu więc w słowach dać upust! I nie krępować się niczym! Słusznie się gniewasz, wstrętny ten kapelusz to raczej placek, tort, pasztet z welwetu,
Kocham cię za to, że ta rzecz cię brzydzi. Kochaj, nie kochaj. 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 Chcę mieć ten kapelusz, podoba mi się i nie chcę innego! Muzyka! Nie ma tańca! A cóż to znowu? Kostium kukły z szopki? To ma być rękaw? To armatnia lufa! Pofundowane! Jak francuskie ciasto! Wpustki, wypustki, cinki, wycinki! Tutaj podszyte, tam znowu ażurowe! I ty nazywasz suknią to paskudztwo! Przysięgam! Na kolana! Przysięgam, nigdy w życiu nie widziałam milszej, zgrabniejszej, gustowniejszej sukni! Panie? Nie ma teraz tańca. Czy chcesz mnie ubrać jak stracha na wróble? No właśnie! Chcesz z niej zrobić stracha na wróble? Nie, szczyt arogancji! Zasupłana nitko! Ty gałganie! Ty tchło! Ty molu! Ty zimowy śluk! Stop! Spulkasz mnie ze mnie siedzieć w moim własnym domu! Precz! Skrawku! Zżytku! Obrzydku! Gałganie! Bo tak cię zmierzę twoim własnym łokciem, że jak żyję, śmiać ci się odechcę! Mówię wyraźnie! Zepsułeś te suknie! Co to jest?! Pozdrawiać to! Nie wiem, jak to nazywasz.
Zielony poblask i zdaje mi się młodszy. Teraz widzę, że jesteś siwym i czcigodnym starcem. Raz jeszcze wybacz niemądrą omyłkę. Wybacz. Und sonst gar